The 7th of Adar marks the yahrzeit of the father of all prophets, our teacher Moses. But it also marks his birthday. What is a Jew supposed to make of such an unusual day? First of a two-part series. אין ז' אדר איז געווען צוויי פאסירונגען, ס'איז געווען דער טאג שנולד בו משה רבינו, און ס'איז געווען אויך דער טאג וואס ס'איז געווען די הסתלקות פון משה רבינו. וואס איז דא דער קשר מיוחד מיט חודש אדר, וואס נקודתו פון אדר איז דאך דער ענין פון פורים, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט המן וגזירת המן, ווי מבואר בארוכה אין דער מגילה, דערציילט ער זיך אויכעט דארט אין גמרא בארוכה דעם סיפור אז הפיל פור הוא הגורל, וואס דאס האט זיך געטאן המן כדי אויסצוקלייבן דעם טאג אויף וועלכע ער זאל רעדן מיט אחשורוש וועגן דער גזירה על היהודים. האט ער זיך ניט געוואלט פארלאזן זיך אויף זיך אליין, נאר אויף פארבינדן דאס מיט א גורל, בפרט בשעת אבער הפיל פור הוא הגורל, און ס'איז אנגעקומען בחודש שנים עשר הוא חודש אדר, איז אט אט דעמאלט שמח אז דאס ער זעט אז ס'האט ער צוגעטראפן, וואס איז דא דער ענין השמחה שבו מות משה רבינו גואלם של ישראל. דערנאך איז די גמרא ממשיך און מסיים און די מסקנא דערביי איז אז ער האט נישט געוואוסט אז דאס איז ביום שבו נולד משה רבינו, און ווי רש"י און מפרשים טייטשן דאס אפ אז דער יום הלידה איז מכפר אויף דעם יום המיתה. דער ענין פון כפרה קען דאך זיין בכמה אופנים, צי דאס איז מער ניט וואס דאס נעמט אראפ די שווערקייט דער חומר הדבר, אדער דאס נעמט אראפ די גאנצע זאך כאילו לא היה. אדער דאס ווערט נאך ווי יתרון האור מן החשך דווקא, וכיוצא בזה, זעט מען דאס פון דעם סיפור עצמו, דורך דערויף וואס איז געווען דער יום הלידה אין אן אופן שכיפר אויפן יום ההפכי, איז ניט נאר ס'בטל געווארן גזירת המן, ניט נאָר ס'איז אַראָפּגענומען געוואָרן דער חומר הגזירה, אַז טאַקע ניט להשמיד להגר להרוג, נאָר ווי אסתר המלכה האָט אַליין געזאָגט, ואילו לעבדים נמכרנו איז אָט דעמאָלט החרשתי, וואָלט עס אויך געווען אַ הצלה. און האָט זיך דאָרט אָבער ז' אדר אויפגעטאָן אַלס יום הלידה, ניט נאָר אַראָפּגענומען דעם חומר, נאָר אינגאַנצן אַראָפּגענומען אפילו לעבדים נמכרנו איז אויך ניט געווען. נאָך מערער, ס'איז געוואָרן אַ יתרון האור מן החשך, אַז ס'איז צוגעקומען אַ נייער יום טוב בישראל, וואָס ביז דעמאָלט איז גאָר אַזאַ מין איז דער יום טוב גאָר ניט געווען. לולא גזירת המן איז ניט ס'איז געבליבן ווי ס'איז געווען קודם הגזירה, נאר ס'איז געווארן בעסער ווי ס'איז געווען לפני הגזירה, אז ס'איז צוגעקומען א יום טוב. אין דערויף גופא קאן זיך זיין א ענין וואס דאס איז בערך. זאגט מען ניין, דא איז צוגעקומען אזא מין יום טוב וואס זכרם ליוסף מזרעם, וואס דא זאגט מען מער ניט ווי אויף ימי הפורים, ווי די מגילה אליין איז דאס מדגיש, ווי נאך מער מודגש ומפורש אין מדרשי חזל, ביז דער רמב"ם ברענגט עס אראפ אין סיום פון הלכות מגילה. אז די ימי הפורים וועלן קיינמאל ניט בטל ווערן, מה שאין כן שאר מועדים. און וויבאלד אז המעשה הוא העיקר איז דאך דערפון פארשטאנדיק אז ס'איז טאקע א ענין וואס לכל לראש דארף זיין דער לימוד הענין, דערנאך אבער דארף זיין אין דעם לימוד גופא א גדלות, אז זאל זיין דער גדול לימוד, דורך וואס איז דאס וואס מביא לידי מעשה. אז ס'איז ניכר אין די מעשה פון דעם לומד. אז ער איז אים צוגעקומען אט אט דער לימוד, און דערפאר האט זיך דאס אויסגעדריקט און ארויסגעקומען ביז אין ענין המעשה, און אין אזא מין אופן מתאים לויט דעם לימוד, וואס דער לימוד לערנט זיך און שטורעמט אז ס'דארף זיין ביטול כל הענינים בלתי רצויים, און ניט נאר ביטול אז ער האט גע'פועל'ט אז ס'איז ניט געבליבן קיין רושם כאילו לא היה, נאר ס'דארף זיין פארקערט, ס'דארף צוקומען, און אין וואס פאר אן אופן דארף דאס צוקומען? אין אן אופן באין ערוך לגמרי בכלל, ובפרט בענין וואס איז פארבונדן מיט פורים, גזירת המן וביטולו, אין אן אופן פון עד דלא ידע פון אין ערוך. בנוגע צו ז' אדר, איז דער טאג אליין טיילט אויס איין זאך מכל הענינים. בשעת מען רעדט וואס איז דער ענין פון משה, דארף מען דערויף ניט זוכן, משה איז עניינו תורה, זכרו תורת משה עבדי, תורה ציווה לנו משה, מיט א ריבוי פסוקים ומדרשים וואס זיינען דאס מדגיש, ועד כדי כך אז נקראת על שמו, אז די גאנצע תורה מתחילתה ועד סופה, אפילו מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, און תורה אליין זאגט אז דאס איז א חידוש, אף על פי כן איז דאס נאמר למשה מסיני. האט מען דערפון גלייך די הוראה אז דער עיקר התחלת השטורעם און דער עיקר השטורעם איז פארבונדן מיט עניינים של תורה, און אין תורה גייט ניט אן קיין קונצן, ס'איז דא איין און איינציגער וועג, און ווער ס'זאל ניט זיין און ווי אזוי ס'זאל ניט זיין, ווען קאן זיין מציאות התורה, איז דאס דווקא דורך איין און איינציגן וועג יגעת. פשוט הארעווען אין לימוד התורה. איי דו האסט געהארעוועט בכל עניינים טובים, און האסט געשריבן ספרי תורה און געגעבן צדקה און מאריך געווען בתפילה און געטון כל העניינים שבעולם, זאגט די גמרא בפשטות אז אויב ס'איז לא יגעת אט דעמאלט קען נישט זיין מצאת. בשעת אבער ס'קומט א טאג וואס ער שטורעמט תורת משה עבדי, אט דאס איז דאס איז דער טאג וואס ער איז מדגיש און גיט א כח מיוחד נוסף אויף דעם טאג, אויכעט אויף מיטנעמען כוחות על כל השנה כולה בכיוון זה, בנוגע צו תורה, און א תורה מיטן גאנצן שטורעם פון תורה, וואס דאס איז דער מצאת פון תורה. וואס דא האט מען די הוראה גלייך בנוגע וואס מאנט שבעה באדר און וואס גיט שבעה באדר, איז דאס פארבונדן, דאס גיט און דאס מאנט און דאס איז מסייע בזה, נישט סתם גיט עס, נאר אין אן אופן של סיוע ככל האפשרי ביז סיוע מיט א שטורעם אין הצלחה מיטן תורה ביז אין מציאות התורה.